KNI A/S aamma timersoqatigiiffik Nagdlunguaq isumaqatigiissuteqarput. Nunatsinni timersornermik aallussiniarneq nunatta isorartunerujussuata akisunertittarpaa. Taanna nassuerutigisariaqarpoq. Taamaattumik aamma uagut KNI-minngaanniit nuannaarutigaarput Nagdlunguaq aperigatsigu sponsorersinnaanerlutigu akuersimmat tulluusimaarluta nuannaarsimavugut. Tunuliaqutaa taassumik oqaatigilaarsinnaavara tassa nutaajunngilaq KNI timersornermik aningaasaliisarluni ukiut arlalippassuit assammik arsartartut nunanut allanut unammisartuinik tunuliaqutsersuisuusimavoq. Taavalu aamma taekwoндortartut kattuffiat aamma ukiuni arlalinni tapersersugaasimallugu. Uanga pisortaaninngorninni tamakkua aamma eqqarsaatigisimavakka soorunami kisiannili aningaasalersorneqarsimagamik nunanut allanut unammiartortartui. Nunatsinni ersippallaanngilaq kisianni soorunami. Kisianni fjernsyneeraangatta tamatta nuna tamakkerlugu unammersuartoqartillugu isiginnaartarpagut kikkunukkua klubbit sukatanerusut, kikkunukkua ajugaakkajuttut, kikkunukkua aaqqissuussaanerorpalaartumik takutitsisartut. Sponsorisarneq aningaasanik tapiinerunnginnami. Immaqa ilaa eqqarsartaraluarput qaa aningaasanik tapiiffigineqartoq, tapiiffigineqartoq. Kisianni sponsorisarneq tassaavoq illuatungeriit aningaasaliisoq taavalu aningaasaliiffigineqartoq. Tamarmik pissarsiffigisassaat. Taamaattumik KNI-minngaanniit isigalugu soqutiginanngitsoorsimanngilaq Nuup avataaniittunik toqqaassagutta, taava toqqaassalluta ajugaatitsisartunik, kisianni ajugaatitsinerup saniatigut aamma pitsaaliuineq ukiut kingullerni ilaa tusartuagarput, meeqqanik ukkassineq, inuusuttuaqqanik ukkassineq, timersorneq aallaavigalugu. Taavalu klubbi taamatut takusinnaasarput tassa Nagdlunguaq taamaattuummat taavalu timersuutit assigiinngitsut arlalippassuit katersuuffigisimallugu ingerlatsisoqartorlu aalaakkaasunik, pikkorissunik apeqqutaatinnagu namminneq soqutigisarpiatik isigisat aallunneqassasut kisiannili klubbit assigiinngitsut, timersuutit assigiinngitsut katiterunneri tamaasa aallaavigalugit soqutigalugu ineriartortikkaat. Ukiorpassuarni KNI timersornermut timersornermilu ineriartortitsinermut aningaasalersueqataavoq. Ataasinngornermilu novembarip arfineq-aappaanni 2016 KNI Ilulissanilu timersoqatigiiffik Nagdlunguaq ukiunut pingasunut aningaasaliisarnissaminut isumaqatigiissuteqarput. Isumaqatigiissut atsiorneqarpoq Ilulissani. Ullumi arfineq-aappaat. Kalaallit Nunaanni assammik arsartartut kattuffiannut Kalaallit Nunaannilu taekwondortartut kattuffiannut KNI aningaasaliisarunnaarmalli timersoqatigiiffimmut ataatsimut aatsaat taama aningaasartaqqortutigisumik isumaqatigiissusiorpoq. Tamannalu pillugu Nagdlunguami siulittaasoq Lina Ravn Davidsen imatut oqaaseqarpoq. Neriorsuutigissavarput KNI-mut suliffeqarfissi annertuumik aningaasaliisoq, annertuumik aamma nittarsaatissallugu kusanartumillu suliniarnerput ingerlateqqikkumaarlugu meeqqani inuusuttuni aammalu soorunami inersimasuni takutitsilluarnissaq taanna ilissi suliffeqarfissi nittarsaanneri iluatsillugu. Qujanarujullu taamannak suleqatiginnissamik saaffigisimagatsigu. Nallunnguamut annertoorujorujussuarmik isumaqarpoq aamma suleriaqqinnissamut nukinnik annertuumik tunisivoq kiisalu aamma inerisaanermut annertuumik aningaasanik naammattorsuarmik pissarsigatta massakkut sulisinnaanngorpugut aningaasanik ernumassuteqarata. Taamaattumik immaqa peqatigiiffittut annertoorujorujussuarmik iluaqutigisussaallugulu nukittorsaatigisussaavagut. Qaasuitsup Kommuniani katersugaasiviit ulloqartitsinerminni saqqummersitsipput. Ilulissat katersugaasiviata assit nutaajunerusuniit qanganisallu takuniarneqarsinnaapput. Ilaatigut katersugaasiviup pilersinneqaqqaarnera takuneqarsinnaalluni. Katersugaasiviup pisortaata Anniap saqqummiuppaa. Katersugaasiviup ulloqarnerani atatillugu Qaasuitsup Kommuniani ataatsimoorluta ulloqartitsigatta. Katersugaasiviup ulluanut atatillugu maani saqqummersitsivugut suleqatigiilluta tamangajatta Qaasuitsup Kommuniani. Taava tassunga atatillugu katersugaasiviup oqaluttuassartaa pivarput, sammivarput. Taava maaniipput takusinnaasat malillugu siornatigut saqqummersitaasarsimasut qaqeqqippagut Ilimanamut tunngasut oqaatsut taava Qeqertaq Saqqaq. Toqqortaatigut nammineq aamma iliorarsimavagut soorlu aamma makku takusinnaasat imaattoq. Taskit assigiinngitsut. Kamiit. Ukulu aamma meeqqat atisai qimmit amiinik sanaat puisit amiinillu. Takussaanngitsorujuupput aamma massakkut. Uku. Taava aamma uuma meeqqat atisai assut tuttut amiinik sanaajuvoq qimmillu amiinik. Pinnersarnerit uku alutornartorujuupput, tunuaniittoqarpoq aamma. Ajoqersuivissuarmi manna illu ajoqersuivissuaasimagami ukiuni 170 missaani pisoqaassuseqarpoq. Taava ajoqersuivissuariarluni kingorna allaffiunikuuvoq manna. Taavalu palasi illorsuanik taaneqartarnikuulluni manna. Taava 60-ikkut ingerlanerani Mogensi pisariaqartitsisoqartoq maani illoqarfimmi takusimavaa mannalu atorneqanngitsoq periarfissatut isigisimallugu katersugaasivittut atulerneqarnissaa. Taava taanna aallarniutigalugu qinnuteqartaqattaarsimavoq atornissaanut kisianni ima aallaqqaammut ini ataasiinnaq atorsimavaa taava palaseqarfiup sinnera atorlugu. Taava 73-imi tassa bestyrelseqalerput. Taava suliaq soorunalimi sioqqullugu aallartereernikuuvoq 72, 70-ikkulli aallartinnerani. Taava manna ajoqersuivissuartut atorsimavoq 1848-miit 1875-imut. Katersugaasiviit akornanni Ilulissat katersugaasivia manna takornarissani tassa isaaffigineqarluartarpoq manna Ilulissani. Ilulissat oqaluttuarisaanera tassa sammisaratsigu taavalu assigiinngitsut maani qullerpaami saqqummersitat allanngorartuupput. Taava sinnerini taakkuinnaanerullutik. Knud Rasmussenip tunngavigineqarsimavoq imatut, ataataa palasiusimagami maani ilinniartitsisuulluni. Taamaattumik Knud Rasmussen maani inunngorsimavoq. Taanna iluatsillugu ataataata sulinerata ajoqersuissuarmi reklamitut atorneqarsimavoq soorlu qaaqqusisutut ilaa suliarisimasai aamma annertugamik angalasarsimagami assorujuk akilinermut imatut ilinniagaqartorsuunngikkaluarpoq gymnasia naammassivaa kisianni allallaqqittorujuusimagami assut oqaluttuallaqqilluni. Tunumiinnikuuvoq Qaanaami, Akilinermi, Alaskakkunni, taava suliarisimasai tassa tunngavigineqarput. Saqqummersitaqarpugut maani. Qamaniipput assit tunissutisiarisimasagut. Nutaajunerugaluarput immaqa 90-ikkut 80-ikkut ingerlanerani assilisat atuarfimminngaanniit, Atuarfik Mathias Stockiminngaanniit assilisat. Taakkua aamma ilanngussimavagut pissutigalugu aamma suna tamarmi pisoqarujussuaasariaqanngilaq soqutiginarnissaanut. Immaqa imaassinnaavoq imminut takusutit, aajuna taanna, taannamaa taamatut isikkoqarpoq. Usimaa taamaattoqarnikuusoq. Taava taakkua aamma ilanngussimavagut soqutiginartillugit. Taavalu Mogensimut tunngasut aallarnisaasumut taavalu allat katersugaasiviup pisortaanikuusimasut aamma ilaapput. Ilanngussimavagut allatut siulliit, pilersaarusiornerit siulliit, qanoq aallartissimappat, bestyrelsi referatii ilanngunnikuuvagut. Ukioq mannaana Nunatta Katersugaasiveqarfia Allagaqaateqarfialu naatsumik taaneqartartoq NKA ukiuni 50-inngortorsiorami. Taava taamaalilluni aamma atuakkamik saqqummertoqarnikuulluni katersugaasiveqarneq pillugu. Taamaalilluta aamma uagut peqataanikuugatta tassani. Taanna aamma atuagaq saqqummitipparput maani aamma piniarneqarsinnaavoq. Ilaanni uanga eqqarniartarpara ilungersilaarlunga. Taava allaangaarmat. Nuanningaarmat sungiusariaasia. Aamma pissarsiaqarnarpasinnermik. Taama oqarpoq ukiorpassuanngulersuni Qaqortumi erinarsoqatigiinni assigiinngitsuni marlunni ilaasortaasoq, tassalu Vilhelm Lyngep erinarsoqatigiivini aammalu Angutit erinarsoqatigiivini Saqqarsummi. Kommer I lige herhen til mig? Klar? Ataasinngornermi unnukkut Vilhelm Lyngep erinarsoqatigiivisa sungiusarneranni malinnaavugut. Aggustusip qaammataani arnaq inuusuttunnguaq qallunaaq Frida Melmø, Qallunaat Nunaanni Universitetimi nipilersornermik ilinniarnikoq. Maannalu Campus Kujallermi ilinniartitsiusoq erinarsoqatigiinnut sungiusaasalermat alutornaqqinnaamik sungiusaariaaseqartoq. Pissarsiaqarnarpasittorujussuuvoq. Aamma immaqa ingerlallualeritta ilikkassavarput. Sinerissamiit Qaqortumiit aallartippoq, isiginnaarluarisi. Soorlu takusinnaagisi erinarsortut oqaluffik tamaat atorlugu angalaajutigalutik erinarsortut. Oqaluffik iliva nuannersorujussuaq sungiusarfigisarparput taava allamik sungiusaasortaarnitsinni oqaluffik iliva annertungaatsiartoq tamaviat atortalerparput. Allaat tupummerluta imaluunniit erinarsortigalita, erinarsuutigalita pisulluta. Oqaluffik iliva kaajallallugu erinarsorujoorluta immikkoortitaarluta. Aatsaat tamakku misigivarput. Tassa aamma ilissi erinarsoqatigiinni ilannguteqqammerpusi. Siornatigut erinarsortarnikuuisi? Uanga 2012 Narsarmiini erinarsoqatigiinni ilanngoqqaarpunga. Taava Maani pigama 2014-imi unittoornikuugama erinarsoqatigiinni. Taava ilanngoqqikkusullunga maanngarpunga. Illit? Naa, uanga ilaanikuunngilanga aatsaat misiliigaanga. Frida sungiusaariaasia qanoq igivisi? Ai, kingullermik maaniikkama, ai, pikkunarpoq maani iserinnarluni. Alutornarpoq. Ja. Tassa aamma ajunngilaq. Uanga aatsaat misiliigama aamma iserama. Ja. Og så tager vi fandme hver sin cirkel. Er I klar? Nuannersorujussuuvoq. Aamma immitsinnut, aatsaat erinarsoqatigiilluta immitsinnut attorluta, soorlu aqqaluartut ila attorluta. Taava immitsinnut nipigut qanoq taasariaava, agguaqatigiissinnaalerluta imaluunniit uanga aqqaluaqqap nipaa, soorlu timinnut sunniuteqarpoq. Taava aamma qularnanngitsumik killormut aamma. Taannartaa nuannersorujussuugami. Taava taamatut ingerlanitsinni soorunami aamma aallarteqqaarnerminngaanniit aamma taakkua sungiusariaasiit allarujussuugamik soorlu uagutsinnut nutaanermik. Taava immaqa ungasinngitsukkut uperami ilanngukkumaarpugut. Sungiusariaaseq una, sungiusariaaseq una. Iluatinnartorujussuugami imatut soorlu inuit ataasiakkaat nipinik inissiilluarnissaannut pitsaasorujussuugami. Taamaalilluni nuannersorujussuuvoq taavalu aamma ilimanarluni siunissami iluaqutigisorujussuusagipput. Taavalu uuma soorlu sungiusarnerup ingerlanerani soorlu erinaq sungiusaritsigit ataasiaannaavinnagu pinnagu. Iluamik paasilluarnissaata tungaanut uteqattaartarparput. Taava taanna tamatta maliguunarparput. Ilungersornalaarluni periarluni uteqattaarnerani taava qaseriartortarpugut tamatta. Taamaalilluni taassuma erinap pissusissaa tiguvittarunarparput naggataatigut. Taamaammat apeqqutaagunanngilaq qanoq pisoqaatigigaluarluni imaluunniit qanoq nutaaraatigigaluarluni. Taava sunniuteqarunarpoq tamattunnut. Taanna sungiusariaaseq. Una uteqattaarnera aamma taasartaa uteqattaarnera kisianni taasartaa periarlugu taava nipaannarmik utertarlugu. Taavalu aamma taallat tulleriiaarlugit taamatut utertarlugit nipaannarmeertarlugillu. Taava taanna nipinut tigusinermik iluaqutaarpaluttorujussuuvoq. Alle mænd og alt. Ja. Taanna sungiusariaaseq assut alutorivat? Alutornaqaaq, pikkunaqaaq. Aamma tanngassimaarnaqigami ilaa. Taava takorloortarpara maannakkut sungiusaratta oqaluffiup iluani allat takorluunngilara tusarnaartitsinissarput. Pilerigersuarlugu. Ila allatulaaq. Inuit aamma malugissagamikku kinaassuseq nunaqqatitta. Ila uagut ukiorparparpaakkulu tussiaqattaartarnikuusugut sungiusaasoqarnikuulluta taamatut. Ila taama maannakkut sungiusarpugut pissanganartilaarlugu aggernissaq qilanaarnarsuartarluni erinarsoriarnissaq. Naamik qianarpoq. Taavalu aamma inuusuttunut akoqalernikooriaratta suli aamma qilanaarnarsinerigami. Taamaaleriaratta ila aamma malunnarluni sungiusaasutta orniginarnera inuusuttunut aamma imaaterami tukkami ila. Taamaasimassannguatsiarpoq immaqa inuusuttut aamma nammineerluta akisinnaassavaat. Karinni. Illit aatsaat ilanngupputit erinarsoqatigiinnut. Taava maannakkut nipimik aatsaat misilittaalerlutit. Qanoq ippa? Unamminarpoq, kisianni aamma nuanneqaaq. Nalunarpa? Ja, siullermik nalunaqqaarpoq. Soorunalimi. Aatsaat misilillugu aamma erinarsoqatigiinni ilaallugu. Erinarsoqatigiinni allanut misiliinikuunngilatit? Ja, misiliinikuunngilanga. Aatsaat siullerpaamik. Siornatigut ilaarusuttarnikuugaluarpit, ilanngukkusuttarnikuugaluarpit? Eqqarsaatigisarnikuuakka kisianni eqqarsaatigiinnarlugu. Kisianni aatsaat piviusunngortippara. Iserfigiminerpa sungiusariaasia? Ja. Aamma qilanaarnartuaannarpoq nutaagaluarluniluunniit misilinnikuunngisaannarlugu.